Махачкъалада чӀехиз марфар, селер атай юкъуз, экуьнахъ гьа кӀвалах жедалди са кьве сят вилик зун экъечӀна рекьиз. Ва лап чӀехи и селер, машинар тухудалди зун Махачкъалада экъечӀна. И кӀвалах чир хьайи вахтунда зи фикирдиз атана: шукур хьуй, я Аллагь, зун акатнач и селдик, зун фадмаз экъечӀна лагьана. Са тӀимил кьван вахт алатайла зи рикӀел хтана Сари Русакъати лугьузвай алимдин кьилел атанвай кӀвалах. Са сеферда Багъдад шегьерда лугьузва, базардал чӀехи цӀаяр хьана лугьузва ва гзафбурун магазинар цӀийи кана лугьуз. Сари Русакъатидин патак са кас атана лугьузва: бес вири магазинар кана, ви магазиндик са шейни хьанач. Ида хушвиляй шукур хьуй Аллагь ваз лагьана лугьуз. Ахпа Сари Русакъатиди лугьузва: за 30 йисан къене Аллагьдивай вичин гунагьдилай гъил къачун тӀалабзава, я Аллагь, на гъил къачу, вучиз лагьайтӀа заз хвеши хьана, инсанрин хажалатдикай за фикирнач. ГьакӀ хьайила, играми стхаяр, вахар, чи кьилел дуьшуьш атаначтӀани, эгер чи жемятдин, халкьдин кьилел дуьшуьш атанатӀа, чаз гьахьтин хажалат хьана кӀанда. Ам лагьай чӀал туш, шукур ийимир, рази жемир Аллагьди ви са шей хвена лагьана. Шукур авуртӀани, альгьамдулиллагь лагьайтӀани, анжах масадан кьилел атанвай дуьшуьшар рикӀелай алудна кӀандач. Чна Аллагьу Тааладивай тӀалабзава, вири чи стхаяр, вахар, и чӀехи тир Аллагь патай атанвай чи кьилел дуьшуьшда гьабуруз сабур гун ва Аллагьу Таалади гьабуруз квахьнавай шейэр генани гзафар хъун, абуруз гагар хъун. Амин, я Аллагь. Аллагьди хуьрай идалай гуьгъуьнизни, Аллагьу Таалади чи гьукумат ва гьакӀни вири мусурман стхаяр, вахар ихьтин дуьшуьшрикай хуьрай. Амин, я Аллагь.